Admiro a aquellos capaces de sonreír en mitad de los problemas. Estudiar sin deseo arruina la memoria y no retiene nada de lo que absorbe. Los hombres geniales empiezan grandes obras, los hombres trabajadores las terminan. El pintor que en nada duda, pocos progresos hará en el arte. Una pequeña verdad es mejor que una gran mentira. Cualquiera que defienda un argumento apelando a la autoridad no está usando su inteligencia, solo está usando su memoria. La vida sin amor no es vida en absoluto. Es un alumno pobre el que no va más allá de su maestro. Las mentiras no resuelven los problemas, solo los empeoran, así que los mentirosos vayan con cuidado. La simplicidad es la máxima sofisticación. Cuanto más profundo es el sentimiento, mayor es el dolor. Lo mismo que el hierro se oxida por falta de uso y el agua estancada se vuelve putrefacta, también la inactividad destruye el intelecto. Es un gran error hablar bien de un hombre inútil, tanto como hablar mal de un buen hombre. La sabiduría es la hija de la experiencia. Es un hecho reconocido que percibimos errores en el trabajo de otros más fácilmente que en el nuestro. El que ama la práctica sin la teoría es como el marinero que sube a bordo, sin timón ni brújula, y nunca sabe dónde acabará. Verdaderamente, el hombre es el rey de las bestias, porque su brutalidad la supera. El ingenio humano nunca imaginará una invención más hermosa, más simple o más directa que la naturaleza, porque en sus inventos no falta nada, y nada es superfluo. Los hombres luchan en guerras y destruyen todo lo que los rodea. La tierra debería abrirse y tragárselos. El que no valora la vida no se la merece. Nunca destruyas otra vida mediante la ira o la maldad. Quien desee ser rico en un día, será ahorcado en un año. Llegará un momento en que los hombres consideren el asesinato de animales, como ahora ven el asesinato de hombres. El aprendizaje es lo único que la mente nunca agota, nunca teme y nunca se arrepiente. Desperté, solo para descubrir que el resto del mundo todavía estaba dormido. Una vez que hayas probado a volar, siempre caminarás por la tierra con los ojos mirando al cielo, porque allí has estado y allí siempre anhelarás regresar. El que realmente sabe no tiene necesidad de gritar. La adquisición del conocimiento siempre es útil para el intelecto, ya que puede expulsar cosas inútiles y retener lo bueno. Todo nuestro conocimiento tiene su origen en nuestras percepciones. El pintor producirá imágenes de poco mérito si toma las obras de otros como su estándar. El conocimiento no es suficiente, debemos poner en práctica. El mayor engaño que sufren los hombres proviene de sus propias opiniones. El que piensa poco, se equivoca mucho. Los detalles hacen la perfección, y la perfección no es un detalle.
El tiempo es suficientemente extenso para aquellos que lo usan. El matrimonio es como meter la mano en una bolsa de serpientes con la esperanza de sacar una anguila.